Oke guys, yang pertama. Halo semuanya, kembali lagi di channel aku, di Riah. Di video kali ini guys, seperti biasa aku bakalan mukbang beras ya. Ini beras dari Thailand ya guys. Sebelum aku mukbang beras, aku mau berterima kasih dulu kepada teman-teman yang selalu nonton video aku, yang selalu support video aku. Oke guys, yang pertama.
habis ya guys. Nah sekarang guys, makan berasku selesai. Sudah selesai, jangan lupa like, comment, dan subscribe. See you in the video. Dadah guys.